croeso nôl I Label Deg. Fi nôl gyda fideo gwallt arall heddi. Nawr, mae tymor y festivals neu'r gwyliau yn dod fyny. Felly heddi, fi am ddangos I chi cwbl o steiliau gwallt gwahanol allwch chi ail greu o'ch cartref mwyn dathlu Tafwyl. Ond, cyn I fi fwrw mlaen ar fideo, pam na ewch I lawr I wasgu subscribe ac I hoffi'r fideo yma. Iawn ten, ni fwrw mlaen gyda'r edrychiad cyntaf. Felly, beth bydd angen arnoch chi? Brwsh gwallt, bobbles, cwpl o glips gwallt, a falle rhyw fath o headscarf neu headband. Iawn te, nawn ni ddechrau trwy tynnu darnau o flaen y gwallt, fel hyn, a cadw'r rheina I un ochr. Yn defnyddio crib neu rhywbeth, cewch I gefn y gwallt a jyst dechreuwch backcomb o. Wneud hwn jyst wneud i'r sgarf blendo mewn yn well. A dyma hi edrychiad rhif 1. Mae'r edrychiad nesaf yma dyna rhyw fath o 3 cam gwahanol I fi. Na I jyst langos cam 1, wedyn cam 2, wedyn cam 3, achos allwch chi wisgo fel bynnag chi eisiau. Yn defnyddio crib eto, ewch a fel adran bach o flaen y gwallt eto. A beth ni am wneud yw ni am blethu y gwallt, fel rhyw fath o French plait, okay? Na I jyst dangos I chi, cewch a adrannau fel hyn, a adio adran arall mlaen, dros I bennau. A yn defnyddio un o'r fel elastic bands ma, mae'r hyn yn gret, ges nhw am fel pint, mae'n briliant. Clymwch hwnna wedyn. A newch yr un peth yr ochr arall. Okay. Fel wedes I, hwn yw cam rhif 1. So just gadael fel un, a mae dych chi edrychiad really cool, tod, laid back, gwallt allan o'r ffordd, mae fe dal laws, mae fe dal yn edrych yn fel neis fel la. Ond, opsiwn arall wedyn gyda'r edrychiad yma, yw I greu space buns bach allan o'r rhein. Felly, eto, mae dy fi'r bobbles bach yma. Newch yn siŵr I backcomb o, achos mae'n ngwallt I just, dwi ddim yn fodlon aros mewn lle yn dda iawn, felly. Backcomb o lwyd, a wneud hwn wneud yr space bund edrych yn really cool. Cam ola, y cam mwyaf exciting, yw glitter! Nawr, mae dy fi llwythi o glitters gwahanol fle, mae dy fi cwbl o ser, a wedyn ges i'r glitters bach yma, a maen nhw'n really cool achos ges I llwythi ohonyn nhw am fel pint neu rhywbeth. So fi mynd I ychwanegu nhw yng ngwallt I. Fi ddim yn siŵr pa lew ddo. Beth bydda yn sefyll mas ar yng ngwallt I? Yn amlwg, dim di, ond bydd edrych yn really cool ar gwallt rhywun, twod, os bod gwallt goleg da chi. Really cool. Beth am fynd am pink a arian. Nawr, I gael ei stico ar yng ngwallt I, bach o Carmex neu Vaseline neu rhywbeth fel la. Dwi'n mynd I ddyfaru wneud hwn. Na, mae'n mynd I edrych yn cool. Reit.
bach o hwn ar eich gwallt chi i gael ei stico yn y lle iawn. Oh my gosh! Mae'n teimlo'n rhyfedd ond eith edrych yn really cool. Iawn, hwnna ti'n neud. Nawr, aia bach o'r silfa gyntaf fi'n meddwl. Fi'n credu beth hwnna'n sefyll allan yn neis ar yng ngwallt i. Here goes that. Uh-oh. Nawr, sbredwch hwnna allan fel hyn. Oh my gosh! Oh yeah! Edrych yn clas. Nawr mae un peth bach ar goll fi'n meddwl. Nawr fi'n teimlo fel fi'n barod ar gyfer Tafwyl. Nawr te, os bod chi wedi mwynhau'r fideo yma, please gadwch fi wybod yn y sylwadau isod a gadwch fi wybod hefyd pa edrychiad byddwch chi'n trial allan ar gyfer Tafwyl. A dyna'r oll am heddi, diolch i chi gyd am wylio a chofiwch i danysgrifio i'r sianel ar gyfer mwy o bethau tebyg i hyn. Ta-da!